Yog kuv mus tod ces wb niam txiv mus li tsis muaj nyiaj, poj niam tsis muaj khaub ncaws hnav. Poj niam muaj khaub ncaws hnav yog muaj nyiaj lawv mus ni. Tab tom ua, tab tom ua dab kaum, tab tom tas nyiaj. Koj cov ob rab, peb rab, 30 no. 30 no, cov haib ua. Cov tsis yog cov haib, txhob tuaj xuas tag. Cov haib ib kab triệu tas yim. Ua ib rab pom ob. Koj cov me cov loj? Me, me los ua cov loj mas. Cov puag tom lawm. Ib kaus. Koj tas thiab tsis paub nws tas no twg tuaj. Tau khau rau twg los. Kuv ntsia ua cas nkag dub, koj tsuj yuav tau tias koj tsuj tau tom ub na. Npawg Vaj de tawm plaws liaj. Tas ces vaum ib ntsis ob ntev kom coj hauv. Nyob los tsev tsis khuv xim, tsam kab ntug sab coob tuaj. Kuv xub nraum tsev tsaib muab. Ua li no. Tshuab neb cov ne. Daj niam ntau, cov niam hmoov ntawd hau tau. Ceeb tag kuv li. Cuag muaj saab mas cov ne. Pub kawg yus daj sawv tsees yus. Muab rov qab los, muab tiag npog rov qab cov pas tawm txhob tshwm. Npog rov qab, muab daim tiag npog na. Cov pas tawm tseem nyob, pas tawm nyob vaum kub kub rau ib ntsis. Yog ntsia tsis paub luaj. Tua zuj zus no lauj. Tsis hais li tsam sawv yam coob ne. Tsis rau tes, ntshai me nyuam tsis tuaj xwb. Yuav twm na. Kuv los txog saum lawm. Noj mov ntej mas. Muab qhov taim tom tom ne. Tib tug ib vwm qais kuv hab, qais kuv hab thaum peb khawb los thaum xub nram tsev mas kuv paub puas muaj nyuam npaum thaum peb khawb. Ib puv pom yog tau tib los qab. Tau loj los? Ob ciab tiag na. Ob ciab muaj ntau ciab ntau tiag. Los ib puv tsib rau qab koj khawb los nyob qhov peb plaub ciab. Paub ne, tas pab peb plaub ciab zoo tiag. Muaj ha. Yog loj ne kuv tsheej no ntshai tsis muaj. Muaj cawv. Xub tim, ib vwm xub tim los coob ib ntsis peb. Xub peb plawv yim ciab hais. Loj tas yom. Av lawm muaj ob peb tsheb vub kib nyob. Lub qhov nkhaus pem rov qab tuaj nws ho khawb av kwv rov qab tuaj npog sab saum toj ntsia av hais tias ntshai pob. Pob, nplaum, pob tau. Ya ntsia kws, qhov ncaug koj nim hlais tes nplooj ncaug koj. Khawb los nws kuv txaus siab tsav thiab, tau tej xwb na tus. Yog twb nram lawv los yim ciab plaub los yim ciab tsib nws. Txog nram los dab tsi los tseem qha rau tshuav yim ciab. Tab tom yuav faj tsiam zoo. Los paub peb tsev, kuv yuav nrhiav xwb na. Nrhiav no na. Ntsia los tuaj pem koj. Ib los ntawm, dab tsi hais tias peb Yog kuv tsis tau muag, yog nyab nws muag peb puas tej los kuv yuav los ne. Yog tias kuv muag ces thaum twg muag ces hu rau laus. Kuv tias kuv muaj ob xub, kuv ci ntawm zej zos muaj ob peb xub, thaum twg muag ne hu, dej ntsis muag tso, dej ntsis los hu tuaj kuv tias peb muag 350. Lwm xyoo koj yuav ne 350, tej ne peb tseg koj lawv nyob deb tuaj yuav kuv npaum kab nws rau los. Siab zog. Yus ua noj ua haus yus ua ncaig los daiv, ncaig xwb sas, ceeb loj tshaj li. Yus tuaj nyob yus tuaj thaij los tes zoo rov mus tsev pw. Tsaib dab nas tsuag kev ncaim ces zoo, yam kuv los ob teg kuv li ces kuv twb yuav khav laus lawm, noj kuj qab los lawm. Koj tseem hlais pw boov xwb na ntawd. Hlais. Koj tu nrho no. Neb tes khav muab txuam dig kawg tab kaum. Tos tos kab khav daim tid kab nthos los yog loj kawg lawm. Mob siab tshaj na, yus lam kis pw tsev. Kiag na. Ua yog dawb koj lub pem mas khaws mas ntsis cov pem sawv tuaj hab. Kiag cov khauj khaum los ces lauj cov nam ces. Nyob deb, hu lawv seb nyob cas xwb ntag. Caum. Ob peb xyoos peb ua ib xub ntag, nab npab lawv li hav ntoo li hais peb ua tus tawm peb tua tag nrho xub daiv ntawm laus tsis pab peb na. Peb muag nyiaj peb yuav caum. Los ces los puas khawv ua ntej ne. Ua tsis tsheej ne. Peb mus hmo zos cab ntiaj tias Hmoob liaj kav tshua nyias los khib thiab ua hauj lwm. Thaum los nqa txoj niam zais kab li los kuab ni muaj ntsis ywm na. Ces ob lub ntuj los xij yuav peb pab tos xwb, los muaj ntsis ywm na. Tsis muaj zog, tsis muaj zog ces peb tua xub daiv, tua tag nrho ib xub daiv ob niag ciab ntau, tua tag nrho laus tua xwb, koj pom peb ntsa los no los.